Birador, dulot gapon sa inyo sang Aksyon Radio. Ay, nga ba? Aba, kagawa na. Ay, habi ko, anay ko ng pugto si JB. Tulog pa siya. Pero, i-prepare ko na nga daan ang bibiro niya. Agad. Ano yun na? Pa, may mabatian ako nga andal sang salakyan nga nagapakadto diri sa balay. Mabangon ako ha. Aga pa, may salakyan na. Tubag ko lang inintabo ah. Lilion ko sa bintana. Kung sa diin halin kag sa diin pakadto. Oh. Para na, malapit na lang. Hindi. Van? Isa ka van ang naglabay pakadto dito sa balay. Dito sa unahan na yun, malapit sa Padersang Subdivision nga ini.
Sino ang sakay sang van nga to? Sino? Nagdulog ng sasakyan. Nagabri ng gate. Sa din ini nga lugar. Sa din. Aga na din eh. Sa din balay ini nga lugar. Sa din. Nagabri ang ban. Partner, masunod lang kami sa imo. Partner! Sige na, balot-buta ninyo siya kag dalon sa sulod. Naumpawan man kag sa wala. Makagwan ako di sa may katubuan. Tungkol nakamatin ako sa mga salakyan nga nagalalabay sa unan sa mayor nga dalan. Mapadayon ako. Mapadayon ako. Bah, nalasig sa salakyan nga tuwang labay ba? Ari na ako sa kilid sa dalan. Nano na di man. Hindi boga. Sa timpala ko yung makantos ni. Huwag mo ko sang ideya kung sa di na si Migo Jack. Alang-alang man niya nga mabalik pa ko tuyo sa katubuan. Kagang van nga ginsakyan sa mga naglaga sa amon. Wala naman di. Kuna mo sina. May mo nga nadalagin nila si Migo Jack. Nagapabugtoy pa na. Sige na, isulod na sa kwarto nga ini. Naging tudlo ni partner. Sunod! Gintiglod nila ako sa isa kuno ka kwarto. Isira nilang kwarto. May gintawag ang isa nga partner. Sino gintawag niya nga partner? Sino? Sa akong opisina. Naipalan ko na kung sino nagapanawag kay na. Major! Bagkay ka na sa puwan sa Bacolod. Nga ako ang gintawagan mo, Major. Ang dampot mo sa likod. Ano? Hindi ko siya tinamo. Wala ko makibalo sa ginapamangkot mo. Kuna mo, sa liwat, hindi ka mag-jump into conclusions
nga kung may mga masakwan nga bangkay nga pareho sina ang natabo, ako gilayon ang tawgan mo. Pareho lang ita nga nagasuspetso ka sa akon. Sa liwat, Major. Hinay-hinay lang. Naipalala sa mga pulis ang natabo kay Minyong. Pag mangin balita ini sa tanan nga media outlets, sa radio, kag TV, sa newspapers, sa bilog na Pilipinas. Di po ga. Gusto balay ng desisyon ko nga mabalik sa syudad sa Bacolod. May mo nga dito sa Gindala. Pero galing ko kabaluy ako sa din sa Gindala dito. Oo, anong bulang buhaton ko siniman. Ay. Ba, alay ka gali. Maayo kay nadumduman ko. Tawgan ko gali si Lady Baba. Gusto. Tawgan ko siya kag pay balon sa nakabo kay Migo Jack.
Yudi purma ka. Siliko tawagan mo ang number ngayon eh, kag magpangusisa ka kung saan makontak si Congresswoman Glojam. But why? Ikaw may istorya sa presidente? I can't believe it. I can't. Ay. Why ka lang niya kay Balukunan nung amon pinagsamahan, ha? Ulag na. Tawagan mong numero ngayon eh. Magpakilala ka sa lead ng ngalan. Kung abi, interesado ka sa mga programa ng presidente. Pero, ano, may pinagsamahan? Nag-ano ka mo? Nag-ano pa, Bi? Nag-amuniwi? Na, silos-silos ka naman daw. My gosh! Nag-amo ka mo sa presidente, subong? Sa kong pa eh. Sige, hindi pa sa presidente. Sige na ka ta. Ayo di pormaya. Ngano ka? Duging kabitan kasi napulo kaliyong kag tigre ah. Ito na guya mo? Ay. No! Hindi ko mapaton! Ay. Ay, ang uniforma. Kagagagayaw. Ay, oo. Kailangan mahibala ni Congresswoman Glojam ang natapos sa akon. Makabulig siya sa kaindangan ko. Maplano kami kung saan matakpan si Jack Balaan. Pamatuod nga ginapaayam ko ini sa ila ni Mukmuk. Hambalon ko si Glojam nga gamito niya ang iya mga polis, Army, Navy, kag kunsin upang ang mga otoridad sa Pilipinas agod matakpan si Jack Balaan. Yudi Purma! Kanami shower diri. Pili ka lang kung hot and cold. Kag manami ang hot tungod may sulfuric elements ini. Maayo sa health. Ay, nagalalato man ang lawas ko ba? Daw naguluwa ang hangin sa akong lawas from tension and anxiety. Karon na lang ako ma-breakfast ah. Check ko ang phone ko. Si Bugoy ini. Siya ang nagapanawag. Bugoy! Di ba? Di puga, sa di ka subong. Makitahin na tani nga duwa. Kung nakatutol ka diri sa mambukal, ari ako diri sa Bugoy. Ha? Di puga. Sige, makanto ko na sa mambukal. Si Jack! Mula galing isugid ko sa imo. Parte kay Bigo Jack. Kuna mo, hulaton ko ikaw diri Bugoy. Amo sinisakyan mo. Kuratsa, malakad na ko. Palihog ako kay GB, ha? Ay, doon natuyo pa ako. May salaki na sa balay sa punta sa pader. Ato, lain naman itong salakyan. Masihag kong nagasakay. Hindi nakatented ang kristal ng bintana. Ang driver lang, kag isa ka tao sa front set. Sino to? Amo ayan to siya ang lalaki nga tag-iya sa balay. Pero, amo atong ginsakyan niya. Sa diyan ng salakyan niya, nga jutayan ng mabungguan ng akong salakyan. Malakad na ako. Matabok pa ako sa gimaras.
Ari na kami diri sa gwasong iyang grocery, Ma'am Inday. Bantay ninyo sa mayo. Kuhaan ninyo si Guri. Oo, Ma'am Inday. Ara siya, nagabantay sa iyang grocery. Nagagwa pa sulod. Ay ninyo paghalini, ha? Tandaan niyo ginambal ko. Dalaan niyo siya sa gwa ng syudad. Kag dito ninyo buhaton para sa gitbuhat sa mga tinawon ninyo'y abot nyo kay Minyo. Oo, Ma'am Inday. Copy. Kasakit sa baba ko nga gibusaran nila. Kagakon mata. Ang bago sa akong likod. Kabulay tungod. Nagapos ako sa likod. May nagsunod. Nagkaparapit sa sakon. Sino ni siya? Sino? Babatian ko pang iya paginawa. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang kabuhi ni Jack Balaan, Birador. Ginsulat kag sa direksyon, Jonathan Himalaya. Musical scoring, Elmar Bayan. Special sound effects, Jimmy Belonio. Dulot sa inyo sang Action Radio. Ang bahin sang drama nga ato,